Masantos si Labi Pangasinan. Bisita tayo yan Labi, si Agustin Rib. Miyembro ya sang kaputangan, ya basketball team, at probinsya tayo natan. Agustin, kamusta? Bali-bali yung niyo Balitak ya say basketball team yu kuno, so sang kakasilanad si katayo. Siya mo alikas sa aura ng kaloob ko pirta. Alikas ko lang ti. Patibo ko aragaman. Ano taman sa gaysaya ka? Duga ba numigagalaw kayo full court patira kayo? Anto Ta nulimara kami agda kami galawin. Ngali po tirong kuya sa kaya lima kay pian galawin da kami labat. O limahan o! Talabat, pagbigyan, yan, walay challenge sa daiset, makalaban matira. Tanatan patira kayo, at agdaki ni taluan, wala ra siguro yung special move sure sa ni iba. Siyempre Sorry natural. Mantutuputak labat. Tanya may kaiba kasakay. Diyating ka shooter to, singa mangitutupa ka bato daya. Paki-explain pa. Aliling to singa may bato bula. Parad si ka to, sa ikabalga ring singa daya. Aga? Wala mat sumanagpustimi. Anta may fade away dunk. Fade away dunk. Tas si katula ba sumakakagawa man? Fade away dunk. Matibay la siya. Fade away dunk. May sakay namang crossover. Ay, montay lao mo nung kalas siya o dagupan. Nabalang ka. Nung matibay, pati siya abalang nga maglawari. Sika amoy babagan ay pantutong-tung taot. Amoy nalikas su kasil ko. Siyak suutek tan puso ya team. Paki-explain? Say tepet, akanang nang kalay jeep yaw na andara ang gapoy makina. Singa ka akilumbay batik ang gapoy salim no ang gapuak. Salamat. Ha? Sige sirin, tamang kapyak ni. Akinoy? Tagay lay ragum. Ang betul. Apir di oras kud sa may lasi.